So ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ Minister ji, I wanted to wish you a very happy Vaisakhi. ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ. Thank you so much for joining me here today. Thank you ਸੁਪ੍ਰੀਤ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ ਜੀ ਵਿਸਾਖੀ ਦੀਆਂ। ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਲੱਖ ਵਧਾਈ ਹੋਵੇ ਜੀ ਵਿਸਾਖੀ ਦੀਆਂ। Thank you. So Minister, ਅੱਜ ਦੇ program ਵਿੱਚ I've been talking about the Sikh history, especially in Canada, ਅਤੇ politics ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ contribution ਰਹੀ ਹੈ, ਕੀ significance ਰਹੀ ਹੈ. So can we actually start today to talk about your political journey? ਤੁਹਾਡੀ success story ਕੀ ਹੈ? How did you get involved in Canadian politics? Sure, I'd love to. ਫਿਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੀ। ਮੈਂ ਕਹਾਂਗੀ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਜਦੋਂ 3 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸਲਾਹ ਬਣਾਈ ਸੀਗੀ ਕਿ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੋਈ ਖਿਆਲਾਤ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਨਾ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਬਿਜ਼ੀ ਸੀ, ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਬਿਜ਼ੀ ਸੀ, ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀਗੀ ਐਨਰਜੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਵਿੱਚ, ਐਂਡ ਮੇਰੇ ਮਨ 'ਚ ਕਦੇ ਖਿਆਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। never thought of it, never just even crossed my mind. ਪਰ 1 ਸਾਲ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀਗੀ ਅਲਬਰਟਾ ਐਨਰਜੀ ਰੈਗੂਲੇਟਰ ਨਾਲ, ਐਂਡ ਉੱਥੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਾਲਿਸੀਜ਼ ਆ ਰਹੀਆਂ ਸੀ ਉਸ ਟਾਈਮ NDP ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ, they ਗਲਤ ਸੀਗੀਆਂ. So I thought, you know what, how can I raise my voice about some of these policy ideas that I'm thinking about? ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ it never even occurred to me to get into politics. So ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਬੋਰਡ ਕੰਸਟੀਚੁਐਂਸੀ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਬੋਰਡ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮੈਂਬਰਸ਼ਿਪ ਲਈ ਤੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਟੂ ਪਾਲਿਸੀ ਮੇਕਿੰਗ। ਫਿਰ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਤੱਕ 2018 ਵਿੱਚ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਕੈਲਗਰੀ ਨਾਰਥ ਈਸਟ ਵਿੱਚ there was an opening for someone to run. ਐਂਡ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਕਜ਼ਨ ਦਾ ਫੋਨ ਆਇਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਸੋਚਿਆ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਬਿਜ਼ੀ ਬਹੁਤ ਹਾਂ, ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਬਿਜ਼ੀ ਹੈਗੀ ਹਾਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਇੰਟਰਸਟ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਫਿਰ 2 ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, you know, why not me? I I've worked for a long time, I have a family, I have a lot of knowledge that I can bring to the legislature. So ਅਚਾਨਕ ਹੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੈਂਪੇਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਐਂਡ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਖਾਸ ਸਹੇਲੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ 15-20 ਸਹੇਲੀਆਂ ਓਵਰ ਦੀ ਈਅਰਸ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਹੈਗੀ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਕਰਨੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਐਂਡ ਬੜਾ ਅਸੀਂ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ on the campaign trail with door knocking and meeting people and doing interviews. ਐਂਡ ਉਸ ਸਮੇਂ ਕੁਝ ਖਾਸ ਉਮੀਦ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਕੋਈ ਜਿੱਤਣ ਦਾ ਚਾਂਸ ਵੀ ਹੈਗਾ ਆ। But luckily, we worked super hard. We knocked on every single door in the constituency multiple times, and I won the nomination, and luckily, I won the election. So here I am. I never expected to be a minister. I never expected to be leading one of the most vulnerable, important portfolios in government, but it's been an honor and a privilege. Definitely, and now you're here representing our whole community, and we're definitely honored to see that. Thank you. It's a big responsibility, and I'll tell you why, Supreet. I think it's a big responsibility. Politics se aun to ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਮੈਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਪੰਜਾਬੀ ਸਕੂਲ ਅਸੀਂ 5 ਸਾਲ ਚਲਾਇਆ ਸੀਗਾ, me and my volunteers, Sikh Society of Calgary. ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਕਲਚਰ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੀਗਾ ਅਸੀਂ ਖੁਦ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ 1 ਸਾਲ ਮੈਂ ਸੀਨੀਅਰ ਵਾਈਸ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਰਹੀ ਸੀ ਅਤੇ Sikh Society of Calgary. ਐਂਡ ਉਸ ਟਾਈਮ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਸਿੱਖਿਆ, ਬਹੁਤ ਕੁਝ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਸੇਵਾ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਭਾਵ ਹੈਗਾ, ਹਾਊ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਸੈਲਫਲੈਸ ਸਰਵਿਸ ਇਜ਼ ਐਂਡ ਹਾਊ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਵੋਲੰਟੀਅਰਿਜ਼ਮ ਇਜ਼। ਐਂਡ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮਜ਼ਬੂਤ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਵੀ ਕਾਫੀ ਕੁਝ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਕਾਫੀ ਸੇਵਾ ਵੀ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਆ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਬਾਰੇ ਸੋਚਦੀ ਹੈਗੀ ਆ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਵਿੱਚ, ਮੈਨੂੰ ਇਹੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਆ। I mean, obviously I'm a paid public servant, but in my heart, I feel like I'm doing so much service to take care of the vulnerable people across our province. And ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਸਾਨੂੰ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੱਤੀ ਹੈਗੀ ਆ ਸਾਡੇ ਧਰਮ ਨੇ, ਉਸਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸੋਚਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਵੀ ਨਾਮ ਜਪੋ, ਕਿਰਤ ਕਰੋ, ਵੰਡ ਛਕੋ. All of these ideals are within me with every single thing that I do in terms of policy. That's beautiful. Let's talk a little bit about Canadian history with Sikhism especially. So even jab Canada politics dekhiye, there's a huge representation ਸਾਡੇ community ਵੱਲੋਂ. So ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਬਾਰੇ ਵੀ ਥੋੜੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, highlighting some of the successes and the Sikh Canadian history as well? ਜੀ, so
members of the Sikh community have been here for over a century, and I'm happy that this is being acknowledged and recognized. And मैं इत्थे दी जम्मी पली आ ते मैनू याद है जदों मैं छोटी सी ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਸਿੱਖ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਘੱਟ ਦੇਖਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਵਿੱਚ ਐਕਚੁਅਲੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਇੱਥੇ ਅਲਬਰਟਾ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ ਜਦੋਂ ਹੈਰੀ ਸੋਹਲ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਬਣੇ ਸੀਗੇ ਹਨਾ MLA ਸਾਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਖੁਸ਼ੀ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਮਾਣ ਸੀਗਾ ਕਿ ਕੋਈ ਆਪਣਾ brother or sister, in that case it was brother, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ to take part in politics. So ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਹਿਲਾਂ ਯਾਦਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਹੁਣ ਉੱਥੋਂ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਗਏ we have so much representation. Here my colleague Devinder Tour is also from the Sikh community. Federally, there are many examples. Our Minister of Defense, Mr. Harjit Sajjan, who's a very capable, wonderful individual, and we're all very proud of him as well. We've come a long way. And we have more women in politics too. And look at Miss Jyoti Gondak. Right? She's a counselor in actually the ward that I represent, and now she's running for mayor, and she's brilliant. She's incredibly brilliant. And I think it's about time that we start seeing faces that look like ours represented in our institutions. And it's also Sikh Heritage Month, right? I know Jagdeep Singh, the leader of the NDP party, was very instrumental in bringing this day forward in Ontario, and now it's national as well. And of course in Alberta, it's a Sikh Heritage Month too. So the Sikh community has made tremendous contributions to politics. And it doesn't matter what party you're from, right? What matters is representation. So ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਅਗਲੇ 10-15 ਸਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਹੋਰ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ representation ਹੋਏਗੀ ਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਵੀ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਕਿ ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਵੀ ਅੱਗੇ ਆਉਣ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਵਿੱਚ ਬਿਲਕੁਲ who knows one day Canadian Prime Minister could be from our community. We're not too far. ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ absolutely. ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਇਸ ਸਾਲ ਜਿਹੜਾ 2021 ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਵੀ ਇਸ time that we were dealing with the pandemic, and again this year Vaisakhi vele we are even annual Nagar Kirtan has been cancelled again, but that's fine, that is what it is, right? And we all deal with that. But on this, could you also tell all our listeners our responsibility, how do we safely celebrate today and make sure even jere sade family de vich friends de vich how we can stay connected but keeping social distancing and all the rules in mind? Yes, it's been very difficult. Kafi aukha samay hega hun ek saal to jade asi is ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਫਸੇ ਹੋਏ ਹਾਂ with the pandemic, but ਅਸੀਂ ਕਰ ਕੀ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, these things are out of our control. And ਪਿਛਲੇ ਹਫਤੇ the Premier did announce additional public health measures in dining in restaurants has been basically prohibited now. It's only outdoor dining or takeout, and we have further public health measures on gyms as well. So ਇਸ time ਹੁਣ ਵਿਸਾਖੀ ਦੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੀ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਮਨਾਇਆ ਸੀਗਾ, ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਵੀ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਪਰ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਵਿੱਚ, ਮੰਦਿਰਸ ਵਿੱਚ, ਮੌਸਕਸ ਵਿੱਚ, ਚਰਚਸ ਵਿੱਚ ਹੁਣ 15% ਦੀ ਕਪੈਸਿਟੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਐਂਡ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਬੜੀ ਸੈਟਿਸਫੈਕਸ਼ਨ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਵੀ ਕਿਤੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਜਾਂਦੀ ਹਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਪਬਲਿਕ ਮੈਜਰਸ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਹਨਾ ਲਗਾਏ ਹੋਏ ਹੈਗੇ ਆ। ਸੋ I would say to anybody who wants to celebrate Vaisakhi, please celebrate at home. ਅੱਜ ਕੱਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ proficiency ਵੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈਗੀ ਆ how to connect on Zoom and other technology. So I would encourage everybody to connect with your family through phone and computer and other forms of technology. And Vaisakhi the time it's a time of hope and optimism and renewal. And it's a time of ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ। ਹੁਣ ਔਖਾ ਸਮਾਂ ਅਸੀਂ ਵਿੱਚ ਲੰਘ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ, but it doesn't mean that we still can't celebrate with a lot of optimism and joy. So I think my message to everybody would be to continue to keep safe, continue adhering to the public health measures. ਤੁਸੀਂ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਮ ਲਓ, ਵਿਸਾਖੀ ਮਨਾਓ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਸੋਹਣੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਘਰ 'ਚ, ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ time spend ਕਰੋ, and just keep safe. And this time will be over soon. Shayad garmiyan tak ya fall tak maybe things will be back to normal. Bilkul, thank you Minister. And ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ final message ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਅੱਜ ਵਿਸਾਖੀ ਤੇ? ਹਾਂਜੀ, ਬਸ again ਇਹੀ message ਮੈਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹ ਰਹੀ ਹਾਂ ਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਵੇ
ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਇੰਨਾ ਔਖਾ ਟਾਈਮ ਹੈਗਾ ਵੇ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਸਕੂਲਸ ਨਾਲ ਕੰਮਾਂ ਨਾਲ it's difficult ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਉਮੀਦ ਰੱਖੋ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂਆਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਰਹੋ ਤੁਸੀਂ ਪਾਠ ਕਰੋ and just be as optimistic as you can. I'm just repeating the same message, but it's a message worth repeating. Thank you, Sapreet ji, and happy Vaisakhi to everybody. Thank you. You as well, Minister. This was a pleasure. Happy Vaisakhi.